Бәріміз билеп тұрып ойлаймыз ба? Бір орындық болу керек. Бір орындық бізде. Сіздер көрсетсеңіздер, вайсты қалай билеген ба? Ал енді билейтіндер ортаға тек жарысқа қатысам, мен аяғына дейін жетем, жеңіске жетем дегендер ғана ортаға келсін. Иә, билейміз. Бір-бірден билейсіздер, екеуден емес, бір-бірден. Бір-бірден билейсіздер. Тамаша. Бір-бірден билейміз. Қызды керек жоқ, билейм деген жеке керек. Жоқ, мұнау қандай би өзі? Қазақ айтамыз қалай. Абхазский. Ай, кермах
аягымдан жүгүрүп алгыз болмады э акыр аягында. Мына кай кети. А турат. Кети кети. Жок. Кулубуз күтүп. Алмай каршы керек эле. Кызлардын кулугуна түшүп кетти кайдан сенди. Ой биздин абалыбызга калдыңдар. Жасен экениңиз. Sen dur. Amanda, amanda. Salam. Keliniz geldi. Kendiltti. Bak kız. Ya yen. Bas, bas. Dur, tam toplama verir görürsün. Toplama verir görürsün. Onda müzik toplamayı durup verir gerek. Müzik Toktap gitgece sen bozan gitsen yoksa gider. Boldu. Ya canı dur. Aa ойно чыкканбыз. Ал энди калган бесеу. Айта жалгастырабыз. Алыңыз. Салават мырза, алыңыз. Достар, сіздерге жан досым деген әнді арнаймыз. Барлықтарыңыз білесіздер, бірақ осы жұптар арасынан бір тамаша дәріс көрсетті. Тамаша дәріс көрсетті. Осы жұптар арасынан басқаларымыз ренжімек, мына жұптар білеміз. Кім ерек
жакшы билет аны бар. Ким бар? Жинайбыз да. Чыккан болсо Әйелімен бейлеу керек, әйелімен басқа мен емес. Кімнің жанына қойып, соның парымен білейді. Мынау үшін период. Ауыстырып отырады. Ауыстырып отырады. Сосын кім мықты? Ой, адамның жасы. Базарка міне. Алжа. Не деген күшті базарка. Таксисің бас, таксисің. Оляді. Ал кәне. Ал кеттік. Ақшаларыңыз көп болды. Ал кім? Кім мен соңына дейді? Бірақ оңға тоқтамайды, билей берсіздер. Мынау не? Билей берді. Мынау не? Мынау жалап қоя тұрсын. Ha ha ha!
ерекше вальс. Армана сон, а я жар.
Қазіренді бұлай істейміз. Машинаны жақсы көретін жігіттер ортаға шығыпты. Енді машинадардың маркаларын айтып жарысамыз. Ал айтамыз, бастаймыз. Бастаймыз. Ауди. Ақын жүріп отырмаймыз. Бір аттайын ба? Ақырын аттайсын. Бір атта. Ауды. Болды. Енді мына кісі айтты. Москвич. Жоқ, айтпаңыздар сіздер. Ойындап отырмаңдар. Жигули. Келесің ойлап тұрасың. Пасат. Ой, ақ айтты. Ай, мынаны да таңдым ба? Кім келеді? Дал келесі кім келеді мына жігіттен жарыс ол. Келеміз. Ал. Ал темір. Ой, темек мистер Сарбай. Ана айтып қойған демек. Мына айтып қойған айтып қоймайсыз. Қайталамайсыз. Жоқ, мен сұрайын. Ей. Toyota. Camry. Жоқ, айтпаңыздар. Ой, үндемей жүр. Болды. Ой, болды. Арай, Кімнің әйелінің даусын таптан кісі? Бірінші орын, ал, ай, ал, бір бірден. Жаным! Қайда?
Қарамайды одан.